siwmai a chroeso i dudalen cyfryngau cymdeithasol Menter Cwm Gwendraeth Elli. Nawr mae 2021 yn flwyddyn sbesial iawn i'r Fenter, gan ei fod yn dathlu 30 mlynedd o fodolaeth ers cael ei sefydlu yn 1991. A'r Fenter iaith cyntaf i sefydlu yng Nghymru, a nath arwen y ffordd i weddill y wlad erbyn hyn, gyda 22 o fentre iaith wedi sefydlu dros Gymru gyfan. Nawr, yn ymuno gyda fi heddi am sgwrs, mae rai o griw gwreiddiol a sefydlwyd y Fenter 30 mlynedd yn ôl, sef Cefin Campbell, prif weithredwr cyntaf y Fenter, Deris Williams, a hefyd fi'n prif weithredwr ar y Fenter, a Gethin Thomas, wedi bod yn aelod o fwrdd reoli y Fenter ers y dechrau. Felly croeso i chi gyd, a diolch i chi am ymuno gyda ni ar yn dudalen cyfryngau cymdeithasol heddi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Cefin, os ddau atoch chi yn gyntaf gwedwch tymed bach i ni am ble ddaeth y syniad o sefydlu Menter Cwm Gwendraeth a siwr wnaethoch chi greu hynny wrth gwrs. Wel, dath y syniad o greu'r Fenter ymhell cyn bod fi'n cael ymhenodi mewn gwirionedd, ac oedd hynny'n deillio o eisteddfod yr urdd hynod o lwyddiannus y gynhaliwyd yng Nghwm Gwendraeth yn 1989, ac oedd 'na awydd gan bwyllgor gwaith yr eisteddfod o dan arweiniad D.H. Davies, oedd yn brif weithredwr cyngor Sir Dyfed ar y pryd, yn awyddus iawn i weld y bwrlwm o ddiddordeb yn y Gymraeg a chefnogaeth i'r iaith yn parhau ar ryw ffurf neu gilydd. A dyna'r pwynt, oedd neb yn siŵr iawn sut fydde hynny yn cael ei gyflawni. A fe ath D.H. a rhai o swyddogion y bwrdd pwyllgor gwaith yn hytrach i siarad gyda'r swyddfa Gymreig fel oedd hi bryd hynny, i ofyn am arian i sefydlu rhyw fath o gynllun. A fi'n credu deithbwyd i'r casgliad mae rhyw enw fel Menter, Menter Iaith, Menter Cwm Gwendraeth, fydde'r enw ar y cynllun hwnnw. A fe wnaethon nhw ysbrysebu'r swydd am gyfarwyddwr fel oedd hi ar gyfer y Fenter Iaith gyntaf yng Nghymru. Ac o'n i'n gweithio i'r Brifysgol yng Nghaerdydd ar y pryd, a fe ges i'n hentio'n fawr i fynd am y swydd, a drwy lwc a thrigaredd fe ges i'n penodi. O, na fe, gwych. Wel, Deris, os ddau atoch chi nesaf, wrth i fynd ati i greu Fenter mor gyffroes a newydd, siwr eithaf chi ati i fel recriwtio bobl cywir o'r ardal, a phwy oedd y bobl o'ch chi'n meddwl bydde'n gallu cynnig rhywbeth i ddangos eich gweledigaeth chi ar gyfer y Fenter? Wel, o'n i'n ffodus iawn o'r cychwyn cyntaf, oedd na fwrdd reoli egnion. Cymaint o egni a sydd ati aelodau 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Hynny yw, oedd na egni, oedd na awydd, a tra bo awydd, mae yna gyfle. Ac yn sicr fe oedd y bobl hynny wedi dod o ryw hanner dwsin o'n nhw at ei gilydd, ac yn frwdfrydig dros ben, a pan eithon nhw ati at y swyddfa Gymreig, o'n nhw'n torri tir, fel wedodd Cefin, torri tir newydd iawn. Ac oedd rhaid i'r Fenter, pan ges i'n benodi ar y cychwyn cyntaf fel Cefin, torri tir newydd, agor cwys i hunan y gweud y gwir. A beth eithon ni oedd mynd o gwmpas yr ardal ac eisiau sefydlu pwyllgorau gweithgaredd mwyn tynnu bobl ynghyd. A thrwy hynny, chwyddo'r pwyllgor reoli, achos oedd rai o'r eini wedi ni yn dod ymlaen i fod yn wirfoddolwyr ar y bwrdd reoli. Ie, na fe, gwych. A Gethin, os ddau atoch chi wedi bod ar y pwyllgor ers y dechrau a dal yn rhan ohoni nawr, wrth gwrs. Beth i chi'n cofio o'r dechrau a chael ei chysylltu a'r trafodaethau gwreiddiol yna am sefydlu Menter Iaith yng Nghwm Gwendraeth? Dwi'n cofio ysteddfod lwyddiannus 1989 fel wedodd Cefin, a yn dilyn honno, ni wedi cael yr hanes o DH yn mynd i siarad â swyddogion y swyddfa Gymreig, ac fe gynhaliwyd cyfarfod cyhoeddus yn neuadd ysgol maes yr Yrfa, maes y Gwendraeth i fi heddi, ond cyfarfod cyhoeddus, a nifer fawr o bobl yr ardal yma wedi dod i'r cyfarfod hwnnw, a dangos i cefnogaeth a'i brwdfrydedd tuag at ail sefydlu ac ail fywhau y cwm yma yn dilyn yr effaith o cau y pyllau glo yn ôl ar ôl streic 1984-85. A oedd yr ardal yma wedi cael ei chreithio'n drwm iawn. A diogelu gweithgareddau, ond fwy na hynny, diogelu'r iaith Gymraeg oedd y peth allweddol bwysig. A dyna pham o'n i a diddordeb eisiau bod yna. Ac y noson honno, fe ffurfiwyd pwyllgor ac roedd
pimp mawr, fel o'n i'n galw nhw ar y pryd. Oedd pimp mawr dda Undeb Rygbi Cymru, ond oedd pimp mawr dda Menter Cwm Gwendraeth. Sef D.H. Davies, John Ellis, Ken Lloyd, diweddar Tommy Schofield, a hefyd diweddar Roy Evans. Y pimp yn nhw erbyn hyn yn blin iawn i ddweud wedi'n gadael ni. Ond pimp, fel wedodd Deris, egniol, brwdfrydig, ac yn gwybod lle oedd mynd i dapo am ffynonellau ariannol, gwybod lle oedd eisiau troi am arweiniad, ac yn gwybod lle oedd pa ddrysau i giro arnyn nhw. A yn sgil hynny, dath yr swydd mae'n cael ei hysbysebu o brif weithredwr. A fe ges i wahoddiad i fod yn rhan o'r cyfweliad hwnnw yn neuadd y sir. O'n i'n mynd i bod yn neuadd y sir, tu fewn i neuadd y sir eriod. Ond oedd DH a'i rôl fel prif weithredwr a gwahodd ni i ddod i neuadd y sir ar gyfer y cyfweliad. Ac o'n i'n eistedd fyny fel rhyw ddyn pwysig iawn, yn ifanc iawn hefyd, ac yn nghanol y mawrion yma, yn holi pobl. A mae'r dyn yma'n dod ger bron ni, Cefin Campbell. Ac i fi, o'n i ddim yn nabod Cefin Campbell, ond yr unig ffordd o'n i'n nabod oedd yn plant ni'n fach ar y pryd, ac oedd e'n cyflwyno pham ar y teledu. Ac o'n i'n meddwl, wi'n nabod y bachan yma. A o'n i'n gwrando beth oedd e'n dweud, o'n i'n gwybod bod e'n gallu mynd lawr at lefel y bobl oedd angen clywed y neges bwysig. A dyna un o'r resymau dath Cefin ato ni. Ond oedd eto, oedd e wedi cael ei benodi oherwydd i weledigaeth a'i arweiniad. A yn sgil hynny, mynd a dechrau ar y gwaith a gweld bod eisiau yna'r berson arall i fod wrth ei ochr i'r gynnal a'i gefnogi fe. A dyna fel ddaethon ni at Deris. A Deris eto, a'i adnabyddiaeth arbennig o'r ardal yma ac o'r cwm, ac yn dod â'r tîm yma at ei gilydd a dechrau ar y gwaith o baratoi a symud yr ardal yn ei blaen a datblygu. A dyna'n atgofion cynnar i o'r Fenter. Mae rhaid gweud, mae'r angerdd fi'n credu y bobl yn dod drosto nawr hyd yn oed yn y sgwrs yma. Mae rhaid fi gweud, mae'n wych i glywed y straeon yma. Cefin, y cwestiwn nesaf yw siwr fath o raglen oedd pham? Os da fi nôl eto chi da Cefin, beth yw'r atgofion o'r diwrnodau cynta na yn y swyddfeydd o ran, yn Croissants oedd y swyddfa yn wreiddiol, nag yfe? Beth yw'r atgofion o'r diwrnod cynta neu'r diwrnodau cynta na? Ie, mae hon yn stori ddiddorol iawn, achos pan ges i'n penodi, dim ond fi oedd am gyfnod nes bod ni'n penodi Deris, a os ga i weid un o'r penodiadau gorau nethon ni oherwydd i adnabyddiaeth hi o'r ardal, pawb yn abod Deris a'i brwdfrydedd hi ac yn y blaen. Ond oedd gymaint o hype wedi bod o gwmpas y swydd, diddordeb mawr gan y wasg a'r cyfryngau yn y cynllun newydd sbon yma, Menter Iaith Gynta Cymru. A ges i gymaint o gyfweliadau, teledu a radio ac yn y blaen, cyn bod fi yn dechrau ar y diwrnod cyntaf, sef yr ail o Ionawr, 1991. A troi lan i gwrdd a D.H. Davies, a fe mynd â fi i'r swyddfa, ac o'n i'n disgwyl gweld rhyw swyddfa grand, hyfryd, gyda'r holl gyfleusterau ac adnoddau oedd angen ar gyfer y Fenter yma. A mynd a rhaid bod yn onest, wedi cael yn siomi bod fi mewn rhyw borta cabin ar safle ysgol Croissants. Ac ar ôl cerdded mewn a dangos yr ystafell lle o'n i yn gorfod gweithio, sylweddoli o dim celfi yna, o dim cader, o dim desg yna, o dim ffôn yna, o dŵr yn dod mewn trwy'r to mewn un man, oedd na wynt damprwydd trwy'r adeilad ac o'n i'n meddwl, wel, beth yw siwr le. Ond mewn gwirionedd oedd hwnna'n symbol o beth oedd y Fenter, sef dechrau o ddim. Ac yn llythrennol, dyna beth goffes i wneud oedd mynd ati archebu desg a cadeiriau a cael rhywun i drwsio'r twll yn y to, ond mewn gwirionedd, dechrau o fyna wnaethon ni, a datblygu strategaeth fel wedodd Deris, nid yn strategaeth na strategaeth Deris oedd ar ddiwedd y dydd, ond wnaethon ni o gwmpas yr ardal yn gwrando ar beth oedd pobl leol eisiau gweld yn digwydd yn eu pentrefi nhw. A dyna beth nath ffurfio strategaeth gynta'r Fenter,
gwrando ar anghenion pobl lleol. O'ch chi bron a cerdded mas de erbyn hanner awr 9 ar y bore cynta na de, o'ch chi? Wel, es i diwrnod cyfan heb de na coffi na dim byd. Oedd hwnna'n anfyddeuol. Ie, na beth yw e. Deris, so pa fath o heriau a sialensau oedd yn eich gwynebu chi nôl yn y blynyddoedd cyntaf na? Oedd fi'n iawn i weid rhyw cynllun 3 blynedd oedd i fod falle i ddechrau gyda? Ie, cynllun 3 blynedd oedd i fod yn gyntaf. Fi'n cofio'r flwyddyn gyntaf, fel oedd Cefin yn gweud, dechreuodd yr ail o'r Ionawr a dechreuais i ar y cyntaf o Chwefror, yr un flwyddyn. A dwi'n cofio fel Cefin mynd i'r stafell na, a oedd dim byd i gael. A fi'n cofio mi'n gytre, a oedd mini bach da fi, sa'n gwybod sy'n ti'n cofio, Cefin? A oedd mini bach da fi, fi'n cofio'r gytre i ôl teipiadur. A dod â'r teipiadur personol i'r gwaith, ac yn y gwaith fi oedd e am amser lawer, am fisoedd lawer a gweud y gwir. Ond yr heriau mwyaf fi'n credu oedd yn gwynebu ni, oedd rhaid cysylltu â phobl, oedd y cyfan yn newydd iddyn nhw. Rhaid ni gofio hefyd, oedd bobl wedi gweithio'n galed iawn ar gyfer y Steddfod 89 i godi arian, ac i gwrdd ar y pel ac i fod dros yn target ariannol. Ac wrth gwrs, oedd ni 91, oedd rai bobl yn meddwl, maen nhw'n dechrau to i arian maen nhw. Ond y gwir yw, y neges o'n i'n dweud, na, chi sy'n pia'r Fenter ma'n nawr. Hynny yw, mae'r Fenter yn mynd i fod beth i chi am i fod. A dyna beth werthon ni hefyd i'r swyddfa Gymreig am gyfnod o 2 mlynedd. Geison ni lot o heriau, gwleidyddol yn y cyfnod cyntaf. Achos oedd bobl yn meddwl mae rhywbeth i adeiladu ar wleidyddiaeth oedd y Gymraeg. Ond yn fuan iawn eithon nhw hiniaethu ar Fenter a'i pherchnogi. A diolch byth bod hynny'n parhau os 10 mlynedd yr ugain. Ie, na beth yw e. A Gethin, buoch chi yn gadeirydd ar y Fenter am ryw 7-8 mlynedd nôl ar ddechrau'r ganrif. Eisiau brofiad oedd hwnna i fod yn y gader i'r Fenter? Oedd hi'n dipyn o her? Oedd e'n dipyn o her, gweud y gwir, ac yn brofiad arbennig iawn, ac yn rhywbeth wedi'n werthfawrogi yn fawr iawn bod wedi cael y fraint arbennig honno. DH oedd y cadeirydd cyntaf, ac fe fi oedd DH yn y rôl yni am o rhai blynyddoedd. Ond oedd hi'n lwyth gwaith e'n cynyddu hefyd gyda'i waith, ac fe ddath Dr Wayne Griffiths wedyn ni yn gadeirydd yn olynydd iddo fe. Ac yn dilyn Wayne fe ddes i yn gadeirydd. Ac yn y cyfnod i ni wedi bod, fi'n gallu o'n i'n edrych ar gyfnodau o ryw 7-8 blynedd bron y bod i'r 3 ohono ni. Ac wedyn ni fe oedd Gwyn Elfyn yn dilyn ni, ac ar hyn o bryd mae Dr Ian Rhys yn gadeirydd. Yr her fawr wrth gwrs trwy'r amser yw wneud yn siŵr bod pawb yn mynd i'r cyfeiriad cywir a cydweithio ac arwen gyda'r staff a prif weithredwr yn ei lle i wneud yn siŵr bod y gwaith yn cael ei cyfeiriad yn cael ei osod. Ond yn rôl ni fel pwyllgor reoli i'w craffu ar hyn ac i gydweithio ac i geisio helpu y staff hefyd yn y dull ar modd i gyrraedd y nod. A hefyd i fod yn rhyw fath o lais allan yn y gymuned i wneud yn siŵr bod y gymuned yn ymwybodol bod y gwaith yma'n digwydd. A felly, oedd y rôl o hyrwyddo yn allweddol, oedd y rôl o reoli, ond yr heriau ychwanegol wrth gwrs oedd yr heriau ariannol sydd yn dod. Fi'n credu pan gychwynnodd y Fenter, roedd yna swm o arian wedi cael ei roi gan yr hen swyddfa Gymreig yr adeg hynny. Ond wedyn ni, o'n i yn gweld bod dim digon o arian i gael yn y pot i gynnal yr hyn o'n i eisiau ei wneud. Ac o'n i'n apelio am fwy o arian. O'n cael yr bobl oedd yn glwm gyda'r swyddfa Gymreig a rhyw fath o bwyllgor iaith gyda nhw ac yn edrych arno ni ac yn paratoi adroddiad oedd bach yn edrych arno ni ac yn canmol agweddau ac yn herio ni mewn mannau eraill sydd yn beth da i wneud, ac ar y pryd oedd y pethau yma i gyd braidd yn newydd i ni. Ond wrth bod ni'n gweld, o'n i'n gweld bod angen i ni drio bod yn hunan gynhaliol mewn ffordd, ac yn chwilio am gyllid ychwanegol. A dyna'r un athroniaeth sydd yn wir yn yng nghyfnod i, a sydd yn wir yn y cyfnod cynta, a sydd yn wir heddi. Ni'n gorfod chwilio
am gyllid ychwanegol. Y diffyg yw, wrth gwrs, bod y cyllid yna felly yn mynd yn brynach trwy'r amser. Mae yna mwy o alwadau, ond mae'r gacen yn dal yr un maint. Dyna'r neges oedd yn cael ei roi i ni. Felly, eithon ni ati ddi wedyn i drio edrych ar ffurfio busnesau. Rhyw busnesau bydde yn bwydo arian nôl mewn i'r Fenter i drio cynnal ni fynd ar hyd ddulliau gwahanol a cyfeiriadau gwahanol. A mae hynny'n wir am heddi. Ond eto, cyfnod pleserus iawn a cyfnod heriol a cael cydweithio gyda'r bobl yma oedd yn fraint arbennig iawn. Wel, fel aelod o staff, na gallai wedi llai o'n diolch ar cefnogaeth i ni'n cael wrth y bwrdd reoli. Mae unrhyw beth i ni eisiau cysylltu gyda, mae'r gefnogaeth wastad na, fel ni'n gwybod, dwi'n lwcus fi'n nabod rhai o'r bwrdd reoli yn dda erbyn hyn, a wy'n gallu, os fi eisiau codi ffôn i unrhyw beth, wy'n gwybod bod fi'n gallu neud e. So wy'n gwybod yn iawn fel aelod o staff bod y gefnogaeth na i ni, os eisiau. Felly Cefin, os da fi nôl eto chi de, mae rai bod yn eich chi'n browd iawn i bod eich gweledigaeth yr ardal wedi dod i weddill i Cymru dros y 30 mlynedd diwetha, wrth gwrs, gan Gymru nawr yn dilyn bod Menter Iaith, 220 o Menter Iaith erbyn hyn, wedi cyrraedd Cymru gyfan. A taw yn Menter Cwm Gwendraeth oedd yr un cyntaf. Felly mae rai bod yn eich chi'n browd iawn i weld gweddill Cymru wedi dilyn fel petai gweledigaeth yr ardal. Dwi'n hynod o falch wrth gwrs bod y model gafodd ei greu yng Cwm Gwendraeth gan bobl Cwm Gwendraeth i hunain mewn gwirionedd adleisio i dyheadau nhw pan nes i sgwennu'r strategaeth gyntaf. A mae Gethin yn llygad i le. Wrth gwrs, o'n i'n gorfod sgwennu strategaeth a model o gynllunio iaith oedd yn addas ar gyfer y cyfnod arbennig yna. Cyfnod oedd yn dioddau dirwasgiad economaidd yn dilyn Caer Pyllau Glo. Ac oedd pobl yn dweud wrthon ni, pam i chi'n siarad am yr iaith, mae'n bwysicach i ni gael bwyd ar y ford i'n plant a dilladi'n plant achos i ni mas o waith. Ac o'n i'n deall hynny'n iawn. Yna pam o'n i'n wedi ceisio clymu datblygu'r economi leol, creu swyddi, datblygu cymunedol i mewn gyda'r weledigaeth yna. Ond wrth gwrs, ni'n hynod o falch o gael cefnogaeth bwrdd yr iaith ar ôl y swyddfa Gymreig oedd yn gweld y model yma fel model i'w ehangu ar draws Cymru gyfan, a fe wnaethon nhw ariannu wedyn. Wrth gwrs, nifer mwy o fentre a fi sy'n rhwng a chefnogi sefydlu nifer ohonyn nhw, a dwi yn hynod o falch bod gymaint ohonyn nhw erbyn hyn wedi hen sefydlu. Mae'r Menter Iaith, a fi'n gallu dweud fel aelod o'r Senedd erbyn hyn, bod y Menter Iaith yn cael ei crybwyll yn aml iawn ar lawr y Senedd. Pan mae unrhyw un yn sôn am hyrwyddo'r iaith, mae'r mentre yn cael ei crybwyll ochr ar ochr ar urdd a'r holl fudiadau pwysig eraill sydd gyda ni yng Nghymru. Felly mae ni yn destun clod ydi. Ie, na beth yw e. A Deris, dros y 30 mlynedd diwetha, os na ddigwyddiadau neu grwpiau wedi creu sy'n aros allan fel lwyddiannau mawr i'r Fenter o ran dylanwadu ar yr iaith yn yr ardal i chi? Wel, beth sy'n rhyfedd yw, o'n i'n meddwl am hyn yn noson o'r blaen, mae yna rai grwpiau dal yn bodoli o 10 mlynedd ar 20. Fi'n meddwl yn benodol am ardal fach yn mynydd y garreg ar Cydweli, fe ffurfiwyd yr Eisteddfod gyntaf yn 92 blwyddyn ar ôl sefydlu'r Fenter ac yn adeg wyl y Gwendraeth, a mae'r Eisteddfod oherwydd Covid wedi methu nawr wrth gwrs y 2 mlynedd diwetha yma, ond dal i barhau, dal i dynnu bobl lleol i gystadlu, dal i dynnu partion, i lunio partion ar gyfer cystadlu'n benodol i'r Eisteddfod honno'n lleol. Hynny yw, mae'n elfen o ddatblygu cymunedol yn iawn bwys yn diwedd. Ond mae yna beth yn sefyll yn y cof. Dwi'n credu un o'r pethau mwyaf sy'n sefyll yn y cof yw gwaith y theatr ieuenctid er enghraifft. Mae hwnnw wedi bod yn arloesol, wedi torri tir newydd. Aled, ges ti brofiad personol dina na fod yn rhan o hwnnw ar un adeg, dwi'n cofio ti'n yn iawn, yn dyfe. Hynny yw, mae yna niferoedd helyth o bobl ifanc a phlant o bobl ifanc sydd wedi bod trwy'r sianel hynny ac wedi llwyddo y maes perfformio'n benodol ac wedi bod yn y West End yn Llundain ac ar lwyfannau ar hyd y byd bellach. Felly mae hwnna wedi bod yn brosiect sydd wedi parhau ac yn parhau wrth gwrs. Mae yna nifer o weithgarwch plant
yn benodol. Hynny yw, mae gofal plant yn rhywbeth pwysig iawn, ac yn y cyfnod i ni ohoni, mae'n mwy pwysig byth i sicrhau bod y Gymraeg ar ôl ysgol i blant. Mae eisiau ail gynnu'r tân, bod e'n digwydd yn barod, bydd yna gynlluniau newydd gan y Fenter yn y dyfodol agos, mwyn bod ni'n cwrdd ar arlwy sydd angen yr rieni gan gofio bod eich gwaith pobl wedi newid, bod pobl yn gweithio adre, erbyn hyn yn aml iawn felly a ddim eisiau'r un gofal, ond mae eisiau sicrhau bod y plant yn cael y cyfleoedd yma tu allan i oriau ysgol. Ac mae nifer o brosiectau eraill wrth gwrs sydd yn wir yn sefyll yn y cof. A fi'n credu un o'r peth hefyd yw'r cylch o berthynas rhwng cyngorau cymuned yr ardal. Mae hwnna'n bwysig iawn, mae bobl yn tueddu bod yn blwyfol. I ni gwybod hynny ar y cychwyn pan oedd Cefin a fi mynd o gwmpas, pawb yn eisiau edrych ar ôl patch i hunan. Wel, fe nath y Fenter, ac mae'r Fenter wedi llwyddo i herio hynny falle trwy gydweithio ar cyngorau cymuned a sicrhau bod nhw fel grŵp yn cwrdd rhyw 4 waith y flwyddyn mwyn rannu profiadau, rannu dehadau y gymuned hynny ac yn fwy na hynny gallu sicrhau bod ni ddim yn dyblygu gwaith o'r hyn sy'n digwydd yn barod ar adnoddau prin. Felly mae'n gyfle o her, ond eto i gyd mae'n gyfle lle mae agweddau bobl yn newid gyda phrosiectau o'r newydd. Ie, fel wnaethoch chi gyffwrdd, fi'n bersonol wedi cael bydd mas o'r theatr ieuenctid, a fi'n gobeithio yn fawr iawn fel rhywun sy'n aelod o staff y Fenter nawr, fydd bod y theatr yn mynd i ail gydio pan fyddwn ni'n gallu nawr, a bod ni'n cael y bobl ifanc nôl i'r neuadd gyda ni fan hyn ym Mhontabere, mae bod nhw yn gallu datblygu sgiliau fel mae siwr gymaint o bobl ifanc Cwm Gwendraeth wedi ar hyd y blynyddoedd. A byddwn ni'n gweud cadwch llygad mas, falle bydd clipiau gyda ni o'r hen sioeau a hen luniau o'r bobl sydd wedi cael y bydd gyda ni ar yn cyfryngau ni yn ystod y pythefnos o ddathliadau sydd gyda ni i'r Fenter yn dechrau wrth gwrs ar yr 11 ar 10 o mis Hydref. Felly Gethin, os na i orffen gyda chi fel rhywun sy'n dal i fod yn aelod o'r pwyllgor yn y Fenter, siwr i chi'n gweld falle y Fenter yn symud ymlaen nawr yn y blynyddoedd nesaf yn ceisio atgyfnerthu yn cymunedau wrth gwrs wrth i ni drial dod mas o'r pandemig yma. Falle hwnna'n edrych fel un o'r heriau mwyaf sydd gyda ni ar hyn o bryd. Wel, Aled, fi'n credu bod ni mewn sefyllfa eitha tebyg nawr i beth o'n i pan sefydlwyd y Fenter. Nid falle yn ieithyddol, oherwydd fi'n credu bod ni yn dechrau ennill y ras ieithyddol, oherwydd mae'n ysgolion ni yn dod â mwy yn medru'r Gymraeg. Y broses bwysig nawr yw wneud yn siŵr bod yna lefydd a gweithgareddau ar gael i bobl i gael defnyddio'u Cymraeg tu allan i furiau'r ysgol. I ni yn dilyn cyfnod ôl Covid, a dyn ni ddim allan o'r pandemig na dyn, ond eto, i ni'n gorfod ail-adeiladu yn cymunedau. A pan dechreuodd y Fenter, datblygu'r unigolyn, hyder yn yr unigolyn oedd yn bwysig, a datblygu y cymunedau. Ac i ni yn yr un math o broses nawr. I ni drio cael bobl nôl at ei gilydd, i wynebu gilydd ac i gydweithio gyda'i gilydd, i chwarae gyda'i gilydd, i fwynhau mewn gweithgareddau gyda'i gilydd, i addysgu gyda'n gilydd. A dyna yn rôl ni yn eitha clir. Ac digwydd bod mewn bwrdd reoli o'r Fenter neithiwr, buon ni yn trafod materion lle o'n i yn cynnig cyfleoedd i blant ac edrych ar fod yn greadigol yn y ffordd i ni yn gweithredu, i symud ymlaen, i wneud yn siŵr bod y plant yn cael cyfle i weld y Gymraeg ar waith. Hefyd i weld aelodau o staff, oedolion, bobl yn gallu cael y cyfleoedd i farchnata i Cymraeg a hefyd bod ni'n gallu gwneud yn siŵr bod bobl sydd yn symud mewn ato ni yn dysgu'r Gymraeg ac yn rhoi cyfleoedd iddyn nhw i ymarfer i Cymraeg. A fel bod hwnna'n dod yn rhan anatod o'n gwead ni fel pobl yma yn y cwm. Ond rhaid i ni gofio hefyd, erbyn hyn, mae Llanelli yn rhan o'r Fenter erbyn hyn, Menter Cwm Gwendraeth Elli. Ac yn ddiweddar, mae yna gydweithio amlwg wedi bod eto gyda'r Cyngor Sir, a gai ddiolch i'r Cyngor Sir am eu cefnogaeth i'r Fenter ar hyd y blynyddoedd. Achos o'n nhw yn rhoi ffynon rhywfaint o gyllid ychwanegol
i ni yn flynyddol i wneud yn siŵr bod ni'n cael cyfle i gydweithio ar brosiectau gyda nhw. A wrth bod ni'n symud nawr i gydweithio gyda'r Cyngor Sir ar Lanelli, mae yna adroddiad wedi cael ei baratoi yn ddiweddar sydd wedi gwneud gwaith ymchwil manwl i'r hyn sydd ei angen yn Llanelli. A dyna lle mae'r Fenter yn mynd i fod yn gwbl allweddol yn cydweithio gyda pobl Llanelli i gymreigio yr ardal. Mae yna alw cynyddol am addysg cyfrwng Cymraeg yn Llanelli, a ni'n clywed neithiwr am rhai ysgolion Saesneg Llanelli yn gofyn am gymorth oddi wrth y Fenter i hyrwyddo'r Gymraeg. So hwnna'n dangos bod y Fenter yn gweithio nawr. A mae eisiau ni ledu'r neges yma allan i bobl fel bod nhw'n gwbl ymwybodol bod y Fenter yn weithredol heddi ac yn llwyddo i wneud gwaith pwysig iawn iawn. Felly, datblygu y unigolyn, datblygu'r addysg, datblygu pobl fel bod y cymunedau yn dod nôl i arfer y Gymraeg ac i siarad Cymraeg. A ni wastad yn gweud, un o'r dywediadau o'n i yn hoff iawn ohono fe, cwpled yw i, un hiaith gael byw ar gliw gwlad trysorer trwy ei siarad. A dyna beth sy'n eisiau ni wneud yn siŵr bod pawb yn dod i siarad Cymraeg i gwrdd â gofynion Llywodraeth o miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Ie, diolch Gethin am y gyr yna. Nawr, fel swyddog, fel ni'n gweud i'r Fenter, wy'n yn gyffroes am beth sydd ar y gorwel, i fod yn onest. Fi'n gwybod mae yna heriau gyda ni, fel Llanelli, ailgydion yn cymunedau ni ar ôl y pandemig ac ati, ond fi'n credu mae'r technoleg gyda ni nawr, ni wedi symud mlaen siwr gwmynt yn ystod y 2 flynedd diwetha gyda'r technoleg, a fi'n credu mae yna amser gyffroes gyda nhw i fynd mewn i hewlydd newydd gyda'r Fenter. Falle rai ni ddim wedi bod mewn i o'r blaen, a wy'n siŵr fydd hi'n gyffroes tra bod ni yn... Fydd na heriau yn codi wrth gwrs fel unrhyw beth sy'n gallu bod yn anodd weithiau, ond na, wy'n siŵr bod y blynyddoedd nesaf i ddod yn un eitha cyffroes i'r Fenter. Wel, dyna ni felly am y sgwrs heddi. Gai ddiolch i chi Cefin, Deris a Gethin am eich amser ac am rannu rai o straeon o blynyddoedd cynnar. Mae wedi bod yn wych i glywed sydd eithaf chi ati sefydlu'r Fenter 30 mlynedd yn ôl ac i glywed sydd mae wedi datblygu yn y cyfamser. Wy'n credu mae'n saff i weid oedd eich meddylfryd i hybu'r iaith Gymraeg ymhell o flaen amser i gymharu a gweddill Cymru. Felly diolch yn fawr i chi a diolch am ymuno gyda ni heddi. Diolch Aled. Diolch hefyd i bawb sydd wedi gwylio ni heddi ar y tudalengau ar y cyfryngau cymdeithasol. Cofiwch mae yna nifer fawr o wahanol bethau gyda ni mynd i fyny ar y tudalennau yn ystod y pythefnos nesaf. Felly gobeithio newch chi fwynhau y cynnwys sydd gyda ni ar gyfer y ddathliadau o 30 wrth gwrs. Ond am y tro, diolch yn fawr i chi a hwyl fawr. Hwyl. Hwyl.